Паян Раҫҫейре Асӑну кунӗ. 76 ҫул каялла 1941 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ирхи тӑватӑ сехетре фашистсем пирӗн ҫӗршыва тапӑнса кӗнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Ҫак хурлӑхлӑ куна кашни ял-хулара асра тытаҫҫӗ. Паян Шупашкарти Мухтав монуменчӗ умне паттӑрла пуҫ хунисене асӑнса чечек ҫыххисем хучӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫемьене тенӗ пекех пырса тивнӗ. Чылайӑшӗ хӑйӗн тӑванне тата ҫывӑх ҫыннине ҫухатнӑ. Паян вӗсен мӑнукӗсем тата тус-юлташӗсем хаяр вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунисене асӑнса Ҫӗнтерӳ паркне пуҫтарӑнчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче 27 миллион ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫак ырату чӗррисен чӗринче нихӑҫан та сӳнмӗ. Вӑрҫа ытти халӑх ывӑлӗ-хӗрӗпе пӗрле чӑвашсем те хутшӑннӑ. Тӑватӑ ҫулта унта Чӑваш Енӗн пӗрре пиллӗкмӗш пайӗ 200 пин ҫын тухса кайнӑ. Шел, вӗсенчен нумайӑшӗ каялла таврӑнайман. Петр Теплов вӑрҫӑ пуҫланнӑ кун вӑтам шкул пӗтернӗ ҫамрӑк ҫеҫ пулнӑ. Колхозра комбайн штурвалӗ умне ларма ӗмӗтленнӗскер аллине пӑшал тытма тивнӗ. Страшно сивӗччӗ. Эс халь хӗлле урама тухсан остановкӑра тӑнӑ чухне шутлап, мӗнле ҫӗнтернӗ эпир тесе. Ҫӗнтернӗ, действительно, потому что Родина эпир юратнӑ, хамӑр ҫӗршыва юратнӑ. Пурте Родина ҫӗршыва сыхлама хатӗр пулнӑ. И ҫавӑнпа эпир ҫӗнтертӗмӗр.